Yog roob tom qub qab na, nws sawv ob tug ncej no na. Sab no sab laug sawv ib tug ncej no, hos no sab xis kuj sawv ib tug thiab na. Ib tug tom no pom tshua tseeb lawm, nyob tom no, nyob puag tom no lawm na, pom tshua tseeb lawm. Qhov no na, nej saib na, qhov no ntawm qub qab roob laug deb heev los na. Qhov no zoo nkaus daim ib zaj os, qhov no daim ib zaj na, los xaus no na. Qhov no nkaus ib zaj na, tig xub ntiag no puag tim no na. Qhov no tim xub ntiag os, xub ntiag tig tim no. Ces qhov no sab laug na, sab laug nws zoo no na. Sab laug lub roob kauv los no na, zoo nkauj kawg na. Tsam no kuj lig thiab tsaus ntuj lawm yom. Lub roob no yog lub roob sab xis tid na. Daj khoom kuj los kem no lawm. Qhov no kuj ib qho chaw zoo nkauj kawg nkaus na. Tsam no lig lig lawm lam muab thaij me me rau nej saib na. Lub roob no zoo nkauj kawg na. Qhov no yuav tiag mus pub tim no los yeej tau tib yam nkaus na. Ho yuav tiag rau tim no los yeej tau tib yam nkaus na. Vim tias qhov chaw no nws yeej tiag qhov twg yeej haum na. Tso, no mas sawv nkaus tus zaj los pem los xaus no, tus ib na, tus ib sawv qhov no na. Tsaus ntuj lawm peb lam thaij me ntsis no tau saib xwb os.